Estamos buscando a Miguelito, mis amigos suscriptores. Ahí lo ven. Ya perdido en el bosque. Y Miguelito. Uy. Bueno, pues aquí continuamos ya con este otro nuevo video. Que los acompañen a los amigos suscriptores, pues por ahí vamos a ir a hacer una cosita. Riquísimo. Y que lo sigan viendo. Aquí llevamos la leñita. Ahí llevamos ya la leña para preparar una cosa importante porque riquísima es. Viendo, que le sigan dando like, que nos sigan acompañando, que nos vean desde el principio hasta el fin. Agradecerle a todos, pues, a todos, en verdad todos, porque son... Miren mis amigos suscriptores, aquí hay bastante leña para conseguir. A todos los que nos dan su like, todos los que nos ven, gracias por estar reproduciendo nuestros videos. Gracias, les agradecemos mucho. Bendiciones para todos. Que Diosito los guarde y los proteja en su trabajo. Los tenga con salud. Miren unos sentaderitos allí, sentaderos. Bueno, ahorita necesitamos la leñita para Juntar el pollito. juntar una fogata. Oigan esta mascota, quizá haya un animal. El conejo quizás. Allá va, mira, ve. ¡Gran conejote que sacó! Y vos no te fijaste. Mami, yo no miré. ¡Gran conejo que sacó! Conejo llevaba. Habíamos comido conejo. Conejo con cafecito. Salpicón, viéramos eso. Así como te está haciendo la amiga Sandrita. Allá no sé qué huevo. ¿Qué huevo? Le perdió. Ese animal. Animales corren más duros que el que. De por allá lo sacó. Va a haber más, mina. Va a ir
No creo que solo ese quede. Hay más. Un garrobo. No, morada. Sí, un garrobo. ¿De qué? Espérenme, déjame ver. Enséñale ahí. Nada de garro. Se ve pura culebra, pero no. No es de garro. De garrobo. ¿Y qué tal la cara de un garrobo, tío? ¿Sabes? El animal no lo... Conejo iba y lástima. Y ahí pasó a las. Yo no lo vi. Él lo llevaba cueteado también. ¿Sabes? Esos animalitos corren duro. Son como los del como un... Solamente que hubiéramos estado activos, tío. Ajá. Como solamente que estuviéramos por ahí, o sea, cuando el pájaro... Sí, Bien. hombre. También. Yo solo lo vi cuando ya iba hasta allá. Yo también oye que empezó El chuchito fuera bueno para salir a tirar, pero como no se saca porque no hay quien lo saque. Sí, también está prohibido, sí. Está prohibido. Está contra de las leyes. No, pero Ah, que está olfateando. que le hayan solo un animal, Este no. fue... Pero si le hayan un puño, no, sí, porque Allí hay mucha gente que lo encontré agarra una para- cueva. para venderlo. Ay, otro lo demás. Encontré una cueva. Desde que venimos no me deja de molestar una avispa. Ay, avispa. Pues miren, ya se está juntando ya. tenemos la jugarata. Sí, así es, jugarata. Ujú. La fogata. De por allí lo sacó. Sí, que de allí lo sacó. Ahí está la mascota buscando otro más. Es que ha de haber otro, fíjese. Vuélvelo. Y solo quedó el olor donde él Mami, estaba. vuélvelo. Ay, a ver, pues. Bueno, pues ahí están unos manguitos ya para acompañar. Sí, los traemos para disfrutar los manguitos. Bueno, ya continuamos. Ya, estamos ya con lo que es el cafecito. Y los estamos disfrutando unos manguitos. Ya casi hirve. Y el conejo se lo fue, no que lo hubiéramos comido. Se lo Lástima. fue de la boca. Se escapó de la boca del lobo. Ajá. Sí. No que le éramos acá. Como dicen uno, llegó cerca de la boca del lobo. Y ese Sí. uno la cazó la boca del lobo. Hay algunos porque dicen que solo salir conejo y le trae un balazo. Bueno, los que son expertos. Sí. Es que hay unos animalitos que los sacan huchados, los conejos. Un amigo que es que Ismaelito ve, casi pesca. Ese es experto para eso. Decirle que visiten a Casi Pesca. Yo quisiera estar en el país de él para que me enseñara. Visiten a Casi Pesca. Para estar allí. Ese amiguito, sí, bueno, pues, también el otro, pero el otro no me acuerdo cómo se llama, el otro que ve. Señor pescador, no. No, Al amigo Wilber. Wilber se llama. Wilber Pérez. ¿Cuál? Otro que caza. Ah, no, pero el nombre de él sí. Cocina y Este. Más se llama el canal. Ajá, cocina y más.
Yo creo que es el No, mismo pero Wilber tal vez se llama, pero Pérez no. Ay, por estar... por estar platicando. Sí, ya se me cayó. Lo mejor se me le cayó. Ay, mi pobrecito. Se me cayó. Bueno, pues ya llegó la hora de despedirnos y sigan Gracias viendo ya. por acompañarlos, por seguirlo viendo. Y saluditos y bendiciones para todos. Y los vemos Hasta un próximo.